Okay, Shalom Elohim. Terima kasih ke bacha ayat tadi, iya nya bacha ayat kita pagi tu iya nya ari Masmur 135, 15 sampai 18. Masmur bagi 15, 15 sampai 18. Nyadi tajuk iya engkeramba. Anak ku dasar mega tu Doktor Michelle madah. Jadi nama engkeramba? Aku madahka engkeramba nya meh kitai ke disembah kitai. Au, engkeramba iya disembah kitai lalu kena puji kitai. Okay. Ataupun dikumbai kitai idola. Dini enggau ati kitai nya bukan engkeramba kitai Tuhan kitai. Okay. Nya alai ditu aku ngepun ke nusui pasal kitai mensia ke lapar. Enti kitai mensia lapar, au, semua utai nyamai ba kitai. Nadai utai enda nyamai. Au, amat meh kitai kenyang. Ya. Nya alai kitai meda utai dempa ba atas nya, okey. Manah meh utai dempa dia neh. Ha, sida guchur, sida macam lah kita empu meda utai dia. Aku ingat ke meh kami sekali nginjil ngagai Saratok. Nyadi siku ari bala kami, au kami ari tu laun, lalu aku nadai sempat madahka ngagai kami serumah laban kelia ukai bisi telefon deh. Au menua kami ukai baka bisi diatu ngena ngena munyi kutai elefon telefon chulit utai ke nya deh nadai. So kami kin tengah hari ngetu ba Lachau eh ngetu ba Sungai Tengang kami. Beli ku sardin iya ke sardin Nama nya kitai tomato iya ke simple nya beli ku nya aku nemu datai ku derumah lagi tentu bala ipal ku nadai bisi sedia ke lawa enggau berapi pun bedau laban sida enda nemu kami datai. Datai kami di rumah di Tanjung din ba menua kami betul-betul meh nya nyaga pukul semilan. Datai dia tekenyit orang meda kami. Oh bisi datai kita deh au aku meda ke minta ampun aku nadai ingat madah kita terubah agi aku enda ulih contact kita. Nyelai malaya aku ngasuh ipal ku berapi. Bisi lauk ka? Nadai ah. Nadai aku bisi meli sardin. Au sardin, nemu kita sardin ke simple au kitai ke tomato. Nya maya aku udah mansau semua kami makai. Udah makai nya aku menyadi ku siku tu kenyang eh kenyang meh makai lemai tu belauk sardin 100. Dini bisi sardin 100? Au sardin beli ku nya beli ku di Sungai Tengah. Nya nunjukka kitai, maya kitai lapar semua utai nyamai. Betul ya? Tang kadang-kadang kitai enda nemu utai ke dempa nya kadang-kadang ukai semua manah ke kitai. Au. Walaupun kitai munyi ke utai kitai makai ti oh murah nya pastor nya kami meli nya betul. Tapi kitai mega ka nemu au. Penting iya kitai makai utai ke bisi zat untuk mantu tubuh kitai. Satu kedua untuk ngeraika kitai baka aku pagi tu tadi. Kita nemu aku bisi penyakit. Okay. Nyadi ko aku madah ke bini aku, tengok meh aku ka makai kopi enggau tea. Uji aku ngirup mimit. Nemu kita udah ngirup tea pagi tu. Dah aku empu kedap niki. Au sampai 155 pagi tu. Nya meh aku ngasuh menantu aku enggau ngasuh bini ku monitor aku. Amai hai tu daddy ku iya, eh menantu aku. Nya meh tadi, kitai puas ati lebuh ati kitai kan makai iya. Tang kitai enda nemu utai nya nganu kitai, kitai enda peduli. Enda pia iya? Baka nya meh roh kitai. Enti roh kitai lapar, nadai Allah Taala laban tiap-tiap mensia dalam dunya tu ngiga Allah Taala. Amen. Semua orang deka ngemuaska nama nya ku kitai nya keperluan ati iya. Kerinduan iya. Laban tiap-tiap mensia bisi roh. Nya alai enti roh kitai lapar, kitai semua utai ka magang. Apa aja agama, apa aja utai ajar orang betul magang, tapi kitai enda nemu. Kadang-kadang utai ajar orang nya nganu kitai. Ya. Kitai enda nemu utai ti ajar orang nya nganu kitai. Okay. Pulai ngagai aku bisi nyebut tadi, nama utai keramba aku madahka anak aku idola. Which is correct ya, idola engkeramba kitai betul ya. Nama utai ke idolize kitai, utai ti dipuji kitai, utai ti ambi perhatian kitai ngagai Allah Taala, nya meh idol kitai, engkeramba kitai. Nama kebuah ke aku associate engkeramba enggau idol? Laban enti kitai nyembah utai nya, kelalu rindu utai nya, arap ke iya, okay, Nya meh idol kitai, keramba kitai. Kitai meda dalam dunya tu. Mensia ngaga engkeramba ukai ukai sengapa weh ti kitai meda coated with gold. Mas. Bagi kitai meda ada nyebut agama orang tau. Mas kena ngaga engkeramba sida iya. Perak kena ngaga emas. Laban sida meda siti value ke mar. Laban sida meda siti value ke mar, ati sida tertarik lalu sida madah nya Allah Taala sida iya. Laban sida ngaga nya, lalu harapan sida Allah Taala sida iya berekat sida pulai. Tapi menyadi kingat nya. Allah Taala sida bisi mata tang iya enda meda. Betul? Laban utai nya gaga kitai. Allah Taala sida bisi pending tang enda ninga. Allah Taala sida bisi mulut tang enda nemu bejaku. Allah Taala sida bisi idung tang enda nemu benafas. Ya. Kala kita meda Allah uh, nama nya neh. Nama nya ku kitai nya statue-statue ke besai gaga orang dalam dunya tu. Pulai ngagai kita Iban. Kadang-kadang kita ngambi kayu, okey. Ambi kita kayu nya kelebih agi maya ka gawai tu. Au. Ambi kita kayu nya lalu gaga kita nyadi pentik. Pentik ngerama tadi nya gaga kita pentik. Aku aku bejalai menua Saratok minta ampun uhh menyadi aku Joshua aku bisi temu kutai engkerama sida nemu ngena cermin mata indu sida nemu nyandik bik au bisi pin ok gaga sida chukup manah. Tapi kingat ke setengah ari kayu nya adalah sida buruk dalam utan ataupun dami sida nyadika kayu api. Mansa meh kitai au menua re nya ooh bisi petara pia tapi iya meda kitai meh mansa tapi iya enda meda ke deh mata iya bisi cuma mata chelum ke agi. Au Joshua no lah because this his area kan. Sekali ko uhh Nyadi ku apai Igat, Cikgu Janting, Berada ke enggau aku. Suba aku mayuh rekin berada digambar sida enggau enggai nyadi gambar sida berada. Oh pia ka, meh bisa ngerama peranyau ku ku neh. Baulah legi ku ngambal ku dah kia. Tanya dia apai Igat. Datai ke mida peda amai ga ngerama. Sigat bajik weh. Utai digaga orang nya. Okay. Nya aku madah, aku lalu besampi kingat ke kitai orang Kristian enda sumbung au. Aku lalu besampi, Tuhan, aku deka ngambar tu awakka aku nunjuk ngagai orang. Gambar aku nako-nako ga pemanah gambar aku apai apai Rachel pansut. Au. Nya ku aku menyadi. Dalam nama Jesus aku madah orang mayuh mayuh orang apai Igat madah aku begitu orang Korea datai ke ngambar nya orang ngai pansut image nya. Oh bisa nya ku aku madah pia. Tang aku ngambar dalam nama Jesus Kristus. Utai nya chukup manah. Dipeda tang nya nama engkeramba. Okay, kingat bala menyadi. Pulai ngagai idolize kitai ba utai dunya tu. Tiap-tiap utai ke di-idolize kitai dalam dunya tu, okay, kekayaan dunya ti munyi ku madah emas enggau perak. Laban roh sida iya kosong, ku iya dia. Sida nya engkeramba ke munuh roh sida sida iya. Nemu kita ko dalam bup kudus bacha Oliver tadi. Baka nya orang ngaga engkeramba, baka nya sida empu ke deh kan. Ya, exactly ya kan. Baka nya orang ngaga engkeramba nya, baka nya meh sida empu. An sida enda meda kemuliaan Allah Taala. Sida enda meda pemanah Allah Taala. Sida ninga tang sida enda nguna nya. Sida bisi seput, seput sida ukai seput roh ti beri Allah Taala kuasa roh ti meri sida pengelantang. Okay. Okay the next one. Baka nya mega pengidup orang ke nadai Tuhan. Kena ngelantangka ati sida iya. Ha? Pengerindu dunya meh nyadika engkeramba sida iya. Ti dikumbai sida iya idola. Au. Di dunya ditu. Sida idolize ke utai ti digaga dalam dunya tu. Baka computer games. Kita nemu. Nembiak enti main computer games enda nemu badu. Ati kita meda aku kala meda dalam dalam televisyen sampai tepantup ba tiang. Eh? Oh, enjoy meda betul ngantup ba tiang. Nama kebuah? Sida kelalu kelalu rindu ke game nya. Nya alai sida enda ingat ke Allah Taala. Apa game nya meh ke narit sida iya. Ke rindu ke ati sida iya. Okay. Baka komputer game, program TV. Au. Aku ingat ne udah penusui kita. Bela jadi tu kedua kali penusui kita. Maya kami nama nya nginjil ngagai rumah siti. Ba nya rumah nya manah. Ukai rumah raja nya. Orang dikangau kami datai laban nya kumbai kami KKR. Maya makai brother munyi ko apai apai Igat. Enda nemu ku orang penuh orang deruai. Nya munyi ko jaku kitai Iban weh, chelum pala. Tang udah kami start ka belagu ka sembahyang, ai peda ku nama bisi anu nadai agi deh. Amai weh, nadai agi. Nya alai kami besampi lalu carry on lah kami ngajar. Udah kami ngajar udah semua, meh nya siku ari pastor kami madah, aku enggai nyebut nama au. Siku ari pastor kami madah, diatu kitai ka besampi ke orang ke SPM, orang ke sekula. Nya meh indai sida sekuh nekung pintu kin ke, pansut kit, pansut kita orang ka besampi kita, wang kita empat dalam sekul. Nya meh nembiak beterudus penuh madik laban kuasa TV ti enggai dilengka sida iya. Au kuasa TV ti enggai dilengka sida iya. Nama agi ida kita enda musik ke liar. Musik te ukai semua musik manah au ingat ke au. Aku I'm happy music. Orang kitai meda kasih tudah pa racun nya meda aku niup saxophone malam kami gawai hari nya okay. I'm a music lovers. I love music. Ya. Sampai ke kemari uh, uchup ku 4 taun danjung apai laban incline to music. Anjung apai belajar 4 taun belajar music. Nya aku madah ke apai, you know music is in our blood. Alright. Anu isi kita meda bala uchup. They are all Rua semua rindu ke music. Music is a good nya ati kitai nguna enggau betul ati music ke betul. Iya tau ngelantangka ati kitai. How they give us peace. Tapi enti bisi music ke liar nya, nya ti ngasuh kitai enda manah. Ati kitai nedinga ari jaku ari leka iya. Okay, ti kadang-kadang ulih ngubah pendiau orang nya. Kan? Muzik ke liar. Football. Sapa madah football jai. Rindu meh meda sida Manchester sida empai lama bala aku gaga meh laban nama nya laban Liverpool eh menang. Yeay ku anak aku. Nyadi betul nadai salah nya. Tapi enti kitai hari kitai meda football nya malam nganti sampai pukul 3 mata besekang. Pagi hari enda ulih ke kereja. Elah pan enda kereja uhh sanu sakit ku pastor betanjang pala. Betul nya? Okay. Now ditu kitai manding ni Tuhan kitai. Manchester United ke ataupun Liverpool ke ataupun Tuhan kitai. Which one is your God? Which one you idolize idolize more? Alright? Lalu siti agi. Of course dadah. Nemu kita orang makai dadah laban sida ka high. Wah, orang makai dadah high lah sida ya. Ooh, no problem high. Yeay! Kati ko jari enda aku nemu ti gagas. Pemas dadah high ya. Aku selalu laban aku agi enggau perintah kelia. Aku selalu ngigim tempat tu. Meda orang keni ko orang maya sida iya kena high nya disimbur enggau ai. Ka kita enda kala meda. Au. Hai kono paduhal iya low in the pit dalam lubang gua but then to them is high tinggi. Ketiga eh ketiga keempat kelima ai ke bisa diatu kitai ka gawai daya. Aku enda enda nganu orang ngirup nyadi tapi enti orang ngirup nyu munyi utai enda betul nya. Aku ingat ku kelia. Happy man! Nya jaku kitai nya kelia agi bujang. Happy. Orang ti tama ba. Don't worry, tonight my night. Be happy. Nemu kita lagu orang ke be happy, do, eh, don't worry, be happy nya. Nemu kita ujung ya? Iya munuh diri. How come you be happy if you munuh diri? Siapa nama the singer? Anyone of you remember that? Be happy, don't worry that song. Ha, sampai orang ke writer nya munuh diri. Ni happy ya deh. Malam nya bukan main nanti ngirup. Tonight my night. Ngirup ngirup ngirup. Tapi gila terencang pala ngentung diri. Ngitung atap. Nemu teko aku kita. Engka ga anak udah nama nya gaji ke diterima nyau abis. So ni Tuhan kitai. Kitai madah kitai ka happy. Salah nya menyadi. Enti kitai bisi jaku Allah Taala menyadi, nya mesti kitai ngasuh kitai happy. Ngasuh kitai lantang, ngasuh kitai joy dalam pengidup kitai. Ukai laban kitai idolize utai ke deka kitai. Tau mayuh mai kitai orang Kristian enda ulih ke sembahyang laban sakit. Sakit nama ke bah? Malam tadi ke laun. Laun meda TV, laun meda football. Again, aku minta kita magi jaku aku. Aku madah, aku nadai madah football jai, okay? Tang enti kita kelalu jaku jaku Melayu madah tapsup ku sida. Okay? Too much idolize it. Nya nyadi penyakit kitai, okay? Okay, next one. Before that tadi. Okay. Top sing ah, udah tadi ni. Okay, ketiga. Semua utai nya ngelindung tumpuan kitai ari muji Allah Taala. Nya meh tumpuan kitai muji Allah Taala. Sekeda ari kitai, ah, pila kini kitai weh hari minggu. Oh, piknik kitai ah. Piknik kitai pegila. Enjoy ba happy. Tapi kitai enda ingatka Allah Taala. Oh, tanya nama kebuah kitai enda agi ngereja oh kemari sakit pala aku pastor. Pening pala aku paduhal pangan pegi piknik. Ni Tuhan kitai. Piknik ka? Ataupun Allah Taala. Ni dulu ba kitai. Nyadi yang penting aku ngingat ngingatka kitai, nama dulu ba kitai nya meh Allah Taala kitai. Tang enti kitai ngeduluka Allah Taala ti idup, ti meri kitai pengelantang menyadi, Allah Taala deka merekat kitai. Amen. Allah Taala deka merekatka pengidup kitai, ruang bilik kitai. Terlebih agi kitai ke bisi anak, jaga anak kitai dah pengajar kitai suba. Okay. Ni utai ti diadvise kitai. Right? Misal nan ngutai tajuk remaung. Kala ninga tajuk remaung bisi ala kumpulan siti tajuk remaung. Bisi enda? Oh, tajuk remaung oh. Am nama ko kitai nyebut nya glamour mai sida iya. Nemu kita tajuk remaung? Nama? What is tajuk remaung? Ingat ke lagu siti meh kami kelia lagu kami kelia. Haiwan. Yes, it is haiwan. Nemu kita reti nya? Bisi siti lagu Indonesia kelia meh kami kelia au. Ha, dinga kita lagu ya. Madu di tangan kiriku, racun di tangan kananmu. Apa yang kau beri padaku, aku nak nemu. Tapi ya? Tajuk tu tadi kepada kita utai umpan sitan. Nya alai ku Iban madah peda-peda kita ti bejalai da kampung ti kita meda isi utai dempa ba tengah kampung anak kia kita tajuk remaung nya reti tajuk remaung enti kita enda nemu. Okay, now you know what is tajuk remaung? Tajuk remaung iya nya umpan kuasa sitan ataupun umpan dosa. Awak ke kitai labuh. Lalu nitihka sida iya. Enti kitai makai umpan nya udah kitai deh param remaung. Nemu? Nya reti iya. Okey. Nya diatu nembiak glamour lah tajuk remaung konon tu nyadi ke kumpulan. Ha? Tapi ingat reti tajuk remaung tu meh. Ha, umpan awak ke kitai teperangkap. Nya reti tajuk remaung. Okey. Aku enda nganu kita ke biak, aku nemu kita enda nemu utai tu. Baka kami ke tuai nemu lah au. Apai kipai kami selalu ninga nya. Apai kami kelia selalu nyebut nya bala aki ku. Ingat ingat kita uchu bejalai sebelah kampung. Ti kita tepeda ku utai teluar selalu bisi utai manah da buah-buah utai ke nya tu. Ingat kita enda kiak kita lari kita. Nemu kita enti kita ngambi nya da kita depa remaung which is very true. Au enti kita meda dalam konteks Bup Kudus kitai. Nya meh siti ti lure kitai. Nemu lure kitai? Nyadi umpan kitai. Before you know, before sebedau orang nemu, before it is too late, enda udah dalam perangkap sida iya. Eh? Okay, tajuk rumah wong. Idola. Nyadi, kitai semua orang Kristian. Dalam Hebrew bagi bagi 12, Perening ngagai Jesus ke kesai ke semua utai ke merat ke kita. Maya kita baka orang ke atlet, nemu ada atlet? Atlet kan? Orang ke belanda. Uji kita meda maya sida praktis. Baju berat-berat kena sida iya. Kadang-kadang keda sida orang ke long distance ah, orang ke nya mai what do you call that ah, besi kemit nya. Ah, nya meh. Mai belanda. Nama kebuah kita praktis. Uji enti udah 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 nyadi hari iya. Bisi mai nya. Baju nya baka kulit tubuh iya empu. Okay. Fit. Lempung. Laban enti amai mai besi nya nan mu kena nan kitai sebut kitai kita ni. Nya ngemerat ke iya. Iya ngai ngena baju ke dibo nya ngemerat ke iya. Laban enti ka menang ngagai ujung nyin bulih nama nya bulih mangkuk ko kitai nya mangkuk kitai bana. Kitai ke bulih mangkuk nyin ti mesti ngesai ke semua pemerat nuan. Awak ke nuan lempung, awak ke nuan laju belanda sampai ke ujung. Nya alai dalam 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 Ibrani madah kesai ke semua utai nya. Nama kebuah ngena aku ngena jaku kesai? Laban ti dibuai kadang-kadang lengka ke deka nya kadang-kadang ujung nya meda eh sayau aku meda baju nya kena baru. Nepe kesai mean buai tempalung. Okay. Utai nya ari kitai. Anang nguna nya agi. Ha? Sekali iya enda manah, jai meh iya. Ati kitai ngambi pulai dulu jai meh kitai. Nya pia ya. Buai kesai ari kitai. Nya dipulai ngagai utai ke belajar kitai pagi tu. Aku aku ngulang nya terubah iya. Dah report iya. Iya nya kingat ke anang kitai tepejuh laban perangkap sitan. Anang kitai nyembah engkeramba ti digaga mensia. Maya Musa niki ke Mount Sinai, Bukit Sinai, ngambi sepuluh pesau Allah Taala. Laban sida iya laban tugas Moses bedau eh, bedau bedau lengkap, bedau siap, iya apin nurun. Nya alai sida orang-orang Israel maya nya da baruh ba padang kurun gelisah. Ni Musa tu nadai ku iya. Oh nya kenyau ke manah kitai ngaga petara kitai empu. Petara sida ukai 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 jai au. Emas-emas ke dibai sida ari menua Ejip semua di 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 nama di di ditunu sida meh ti ngaga ke petara siti nemu ti petara gaga sida iya. Iya nya sapi emas. Laban sapi emas nya berega sida iya naruh ati ba Sapi emas nya. Okay. Nemu teka aku? Ni sida enda rati ba sapi emas nya. Sampai ke Musa nurun, cukup Musa ringat. Alright, laban sida agi ka rindu ke engkeramba, rindu ke utai ke deka sida iya. Rindu munyi ku kitai ari pun tadi. Engkeramba, eh engkeramba emas enggau perak nya meh pengaya di dunya ditu. Tang ngagai kitai orang Kristian tadi, Jesus Kristus meh pengaya kitai. Amin. Laban dalam Iya kitai puas. Dalam Iya kitai lantang. Dalam Iya kitai chukup bisi pengidup au ti meruan. Nya alai bala menyadi kingatka anang pulai tepejuh lalu anang kitai teperengkap laban tajuk remaung. Alright. Semua utai ke ngelindung kita ari Semua utai ke kerindu kita dalam dunya tu, ke ngambi satu yang pertama dalam ati kita, nya meh idola kita. Nya meh petara kita. Munyi ko sebut dalam Mazmur bagi 135 tadi, orang ke idolize ke utai nya, bekenya meh sida iya empu. Enda betul nya? Ku bisi siku pangan ku kena ku nutup ke utai ka share ku. Iya tu chukup idolize ke nama nya Elvis Presley ke bekelia. Sebab jaku iya pun si siming mulut. Anti udah nyegubuk eh labuh duit ke eh, kelia 20 sen maya eh, bisi utai beli. Anti besuruh labuh duit eh ku nya terkendas eh nama nya. Tersipak iya agai baruh baruh katil iya. Jalai action semua baka Elvis. Laban kitai kelalu idolize iya, kitai pun ka baka iya. Ha? Tang manah kitai idolize, bukai idolize, manah kitai pechaya ke Allah Taala kitai. Bukai idolize kitai orang Kristian tau, laban Allah Taala kitai idup. Iya meh Allah Taala ti idup, manah kitai meri. Kepercayaan kepercayaan kitai lalu ngasi ke iya. Kingat ke jaku ku munyi ku madah tadi ya. Aku ngasai ke menyadi Babai Rachel pun meri siti kingat aku dalam gereja aku tu. Pastor ku iya. Ukai kitai ninga aja pastor. Kitai patut ngereja iya. Betul right Apai Chil? Aku ingat you said that to me. Ya, I will follow it. Ukai mina kitai ninga aja jaku ajar ke manah. Walau manah keni ba pastor kitai, enti kitai enda ngasi ke iya, bekenya meh. Yang penting iya nya kitai ngasi ke jaku Allah Taala. Okey, puji Tuhan. Lalu kitai besampi ya. Allah Taala Apai kami di serega, terima kasih Tuhan ke jaku nuan dalam Psalm ataupun Mazmur 135. Anang ngasuh kami teperengkap Tuhan dalam dosa. Anang munyi ko ko pelajar kami tadi Tuhan, anang ngasuh kami teperengkap laban taju remaung Allah Taala. Ti mai kami penusah. Anang ngasuh kami Tuhan kelalu rindu ke dunya Tuhan kem semua utai ke deka kereja kami ngemuaska ati kami dalam dunya tu Allah Taala ke betul nya enda ulih ngemuaska kami apai tang ngasuh kami merinsa agi. Tang Allah Taala puas meh kami Allah Taala ngena Roh Kudus nuan. Datai meh Allah Taala berkat ke kami gereja tu penuh ke kami ngena kuasa Roh nuan Allah Taala awak ke kami Allah Taala puas. Lalu kami bulih pengelantang pengidup ti meruan Apai ti selalu bisi joy, sukacita dalam pendiau kami. Terima kasih ke jaku nuan pagi tu Apai. Terima kasih Tuhan laban tu Allah Taala pinta meh Tuhan dalam nama Jesus Tuhan ti pelepas kami. Amen.